Andy Loke bo ta buska, loke bo ta buska. Un saludo especialmente, un saludo pa cada un di nos fiel televidente y oyentenan cu ta sigui nos a traves di Radio 96.1 FM. Esaki ta bo informacion directamente for di isla di Corsou, for di nos estudio di Andy Productions and Promotion. Caminda hopi tabata e comentarionan e dianan aki pa locual tabata e carta cu a woro getrek bek pa Minister di Enseñansa. Nos ta tin e oportunidad di por a combersa cu parlamentario di partido man pa duna su expresion pa cu esaki. Bon, mi ta kere ta un bon desishon, pasobra e karta ei a kousa hopi konsternashon. Nos tambe a duna nos punto di bista ku e no ta un karta ku ta ser trahá basá riba kontakto ku inter e vèlt di enseñansa. Esaki a trese kuné ku tabatin hopi resistensia di tur direktiva di skol, di mayornan, di polítikonan i ami ta kere ku ta un bon desishon pa trek e in i ban buska un plataforma amplio kaminda ku bo ta kòmbersá ku tur e stakeholdersnan pa dje forma ei bo yega na un solushon duradero. Nos den todo kaso, siendo un pais chikitu, kaminda nos no tin sufisiente posibilidat pa nos studiantenan sigui studia, nos mester sòru pa e nivel di nos enseñansa ta un nivel haltu. No pa bai studia na Hulanda so, pero bai studia kalke lugá di mundu, nos mester pèrkurá pa nos nos kuríkulo i e nivel di nos dosentenan, e kontròl di nos inspeksi i e kantidat di sèn tambe ku bo ta hinka den enseñansa ta sufisiente pa garantisá e nivel ku nos hóbennan ta kaba kuné ora nan kaba bisa skol sekundario. Pues, ta un responsabilidat di nos tur pa sòru pa bo tin un nivel haltu na moda ku bo por studia kalke parti di mundu dor ku nan ta akseptá e nivel di bo.